Sebab Allah sebut orang beruntung empat. Pertama, orang beriman. Yang kedua, orang yang amal salahnya berpanjangan. Ketiga, dia hidup suasana suka kepada kebenaran. Yang keempat, dia hidup suasana sabar menyabar dalam dia beramal, sabar dalam beragama. Sebab surah Al-Asr ini sepatutnya menjadi peringatan besar kepada kita, kerana isu masa, umur dan usia ini satu benda yang paling utama dalam kehidupan. Kita nak kita hidup dalam kerugian. Umur rugi, masa penuh rugi, tenaga penuh rugi, itu bukan akhlak seorang yang beriman kepada Allah. Kerana orang beriman, dia akan manfaatkan masa yang ada semaksimal mungkin dengan kebaikan, dengan ilmu, dengan amal saleh. Sebab Allah sebut orang beruntung empat. Pertama, orang beriman. Yang kedua, orang yang amal salehnya berpanjangan. Ketiga, dia hidup suasana suka kepada kebenaran. Yang keempat, dia hidup suasana sabar menyabar dalam dia beramal, sabar dalam beragama. Imam Syafi'i pernah sebut tentang surah ini. Apa kata Imam Syafi'i? Imam Syafi'i ni siapa? Guru kita semualah. Mazhab kita Syafi'i, guru kita Imam Syafi'i. Dia kata apa? Kata Imam Syafi'i, "Law lam yanzilullah illa hadhihi surah lakafatin nas." Takdirnya, kata Imam Syafi'i, kalaulah Allah tidak turunkan surah Al-Quran kecuali ini saja, surah Al-Asr saja. Kalaulah takdirnya, kata Imam Syafi'i, Allah tidak turunkan surah yang lain, hanya surah Al-Asr. Apa dia kata? Dia jawab, dia kata, lakafatin nas, cukup untuk menjadi pedoman kepada manusia. Tengok tuan-tuan, berani Imam Syafi'i, dia buat satu hujah yang besar. Kalau ditakdirkan tak ada surah yang lain, tak ada Al-Baqarah, tak ada surah Al-Imran, tak ada surah Yasin, tak ada. Tetapi hakikatnya ada lah kan, 114 surah ada. Tapi kalaulah, kata Imam Syafi'i, takdirnya Allah tak turunkan hanya surah Al-Asr saja, cukup untuk menjadi pedoman, panduan kepada kita. Nak cerita besarnya surah Al-Asr, kerana Allah sebut tentang ciri orang beruntung. Sekian. 4 perkara tadi lah. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan kita ini masuk dalam 4 kategori tadi. Iman, itulah kita sedang cari. Yang sedang kita usaha malam siang, iman lah. Nak penuhkan iman di dada, perkemaskan iman di hati, perkemaskan iman dalam hidup. Yang kedua, amal saleh. Termasuklah pengajian duha, amal saleh. Tambahan yang lain tu banyak lagi lah puan-puan buat dengan duha, dengan sembahyang, dengan zikir, tasbih. Yang ketiga pun ada. Apa dia? Watawasaw bil haqqi, kita berpesan-pesan dengan kebenaran. Kita bercakap tentang ilmu, bercakap tentang syurga neraka, bercakap tentang ibadat, bercakap tentang usaha pahala. Ini kebenaran lah. Yang keempat, ada juga. Apa dia? Watawasaw bis sabri, kita berbincang supaya kita ni bersabar dalam beribadat. Carilah pahala, susah pun carilah pahala, letih pun mengajilah, ya. Sabar dalam kita beribadat. Jadi keempat-empat tu ada sekarang ni. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat di sebalik apa yang disebutkan Allah dalam ayat tadi. Amin, amin ya rabbal alamin.